Olulu sasazo ngqo lwendaba estudio 10 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazo eziphambili. Usekela umphathi wezekhaya uMnumzana Njabulo Nzuza uthi urhulumente uqinisa inzame zokuqhubisana nokungena kwabemi bamazwe angaphandle kweli ngokungekho mthethweni njengoko lukhulu uxinzelelo lwamaqela oluntu afuna ungenelelo olukhawulezileyo. This budget vote 17, is allocated 149.2 billion for 2026-2027. Umphathi wemfundo ephakamileyo uMnumzana Bhuti Manamela uthi isebe lakhe labelwe malunga ne-150 million randi kunyaka mali 2026-2027 ngenjongo zokuqhubisana nemingeni ejongene neli candelo. Imamelodi Sundowns yamkele njengamaqhawe ukugaleleka kwayo kwizikhululo senqwelomoya e-OR Tambo International emva kokuba ziintshatsheli ze-Afrika ityeli lesibini. Inkosi Mazole, isicaka sithambile ndingaphosisanga maseko mandigawulendi warhuqa. Usekela umphathi wezekhaya uMnumzana Njabulo Nzuza uthi urhulumente uqinisa inzame zokuqhubisana nokungena kwabemi bamazwe angaphandle kweli ngokungekho mthethweni njengoko lukhula uxinzelelo lwamaqela oluntu afuna ungenelelo olukhawulezileyo. uMnumzana Nzuza inxalenye yegqiza lamasekela abaphathiswa ecandelo lezobulungisa, uthintelo lolwaphulomthetho kunye nokhuseleko. Uthi abasemagunyeni baza kuqinisa ulawulo lwemida ze bohlwaye amashishini aqesha abantu abangaphandle abangenazo impephamvume. Urhulumente kwimicimbi yezekhaya uthi uza kungena umzi nomzi kwezamashishini ukuqoqa iinkampani eziqesha bemi bamazwe angaphandle ngaphandle kwempephamvume. Oku kuza nanjengoko kusiza usuku olukhulu lokuvalwa ngci kweentshukumo kweli loMzantsi Afrika ngomhla we-10 kaJuni ku-2026. Ilusuku olukhokelwa liqela elilwa imikhwa yokutsiba imida ngokungekho mthethweni yokungena kweli loMzantsi Afrika, iMarch and March. Eli qela leMarch and March linyanzelisa urhulumente ukuba athathe uxanduva kwaye akwazi ukuthatha namanyathelo ngalomba ukhulayo nonefuthe lokuphazamisa uqoqosho lweli loMzantsi Afrika. We do have an immigration problem, illegal immigration problem, with the movement of people coming into our country. And we know the challenges that it brings. It brings illicit goods, it brings with it the trafficking of people and all manner of things. And what we should be saying is that we therefore don't need to divide the country as if there are those who stand for illegal migration and there are those who are for illegal immigration. We all as a country stand united against illegal immigration. And as such, we believe, particularly on the question of building up to the month end, that it should not be that because there is this problem, then we must throw the country into chaos. Unzuza ukwathe isebe lakhe liza kusebenzisana nenkonzo yesipolisa ukuqinisa ingalo yomthetho kwabo bayophulayo kwaye baqiniseke ukuba akukho namnye kwabo bangamemi bamazwe angaphandle abasebenzisa amaqhinga okuhlala kweli ngokungekho mthethweni bezenza imbacu kodwa benamakhaya. Umphathi wemfundo ephakamileyo nokuqeqesha uMnumzana Bhuti Manamela uthi isebe lakhe labelwe malunga ne-150 million randi kunyaka mali 2026-2027 ngenjongo zokuqhubisana nemingeni ejongene nelicandelo lemfundo ephakamileyo. Ethetha kwikomiti yesebe lakhe epalamente ngale ntsasa, uMnumzana Manamela uthe olu hlahlo lwabiwo lwamva nje lukwajolisa ekubuyiseleni ukuthwalisa uxanduva. uMnumzana Manamela uthi oluhlahlo lwabiwo lujolise ekuqinisekiseni ukuba imfundo noqeqesho zenziwa zibe nentsingiselo ekudaleni amathuba omsebenzi ngelixa kukhula inkxalabo ngongaqeshwa kwabanezidanga. Uqhube wathi undoqo kukwandisa iziseko zophuhliso kuquka iYunivesithi yaseKuruleni ejongwe ngabomvu kunye neekholeji zoluntu ukwandisa amaziko emfundo enomsila. Oluhlahlo lwenziwa ngoku kukho imingeni kwe-NSFAS. uMnumzana Manamela ayibeke phantsi kolawulo ebutsheni balenyanga kulandela ukusilela kolawulo ukulahla kwamanye amalungu ebhodi namakhwiniba kwezezimali. uMnumzana Manamela utyumbe unjingalwazi Hlengiwe Mathebula ukuba enze uzinzo kwi-NSFAS olucazulule ngoluhlobo oluhlahlo lwabiwo-mali umphathiswa uManamela. This budget
Vote 17 is allocated 149.2 billion for 2026-2027. Over the medium-term expenditure framework, the department will administer 468 billion rand. Transfers and subsidies account for 90.4% of the vote, 134.9 billion. This is structurally a transfer budget. And the question of how those transfers translate into outcomes is the central question of our time. University education, yes, receives about 100.1 billion, 82.4% of the program budget. TVET receives 14.7 billion, a 6.3% increase, reflecting our prioritization. CETs receive 3.3 billion, a figure that names rather than disguises the structural underfunding of community education. The NSFAS grows to 54.6 billion by 28-29, and the skills levy are projected at 27.7 billion in 2026-2027, rising to 31.1 billion by 2028-29. Ukuvela kukamnumzana Manamela kule komiti yesebe lemfundo ephakamileyo noqeqesho kungakhatshwa imibuzo yamalungu eParlamente nto leyo engakhokhelela ekubeni kudake inhlanzi xa amalungu eParlamente emjikija ngemibuzo yemiba etshisa ipunzi kwicandelo lemfundo ephakamileyo noqeqesho. Igcuntswana lamafama kwingingqi ekufutshane naseTsoreni eLikharo luvaleleke emva kwezikhukhula ezihlasele le ngingqi ekuqaleni kwale nyanga lithi indlela yalo yokuphilisa emngciphekweni ngoku. Isivunguvungu esihlasele le ngingqi ngomhla wesithandathu kuMeyi sabangela ukuwa kwamatye kwindlela u-R328 into leyo yabangela ukuvalwa kwendlela kwaye loo nto yalibekela bucala uluntu lwaseMatye River. Le indlela enkulu eya kwimiqolomba edume kwihlabathi iKhengo Caves kunye nezinye iindawo zokhenketho. Iifama zecuba kunye namashishini amancinane asabalele kula maxethuka waseKhango. Lo mmandla sele uza kufinca iveki ezintathu ngaphandle kombane. Indlela evulelekileyo inqumla kwidolophu yaseKalitstorp. Kwabo bangathathi ntweni, inde kwaye ityabula epokothweni. Die rotstorting plaasgevind het nie. Uthi indlela zikhukhulisekile kwaye ayinguye nabani na oneentsiba zokufikelela idolophini. Bacela uncedo. Izikolo nazo zivaliwe kuba ootitshala abahlala kwidolophu yaseTsorweni abakwazi ufikelela. Dit het ons kinders geaffekteer om by die skole. Le meko yenze kwabanzima kubafundi, ootishala nabazali kuba bafikelele esikolweni. Inkqubo zesikolo zichaphazelekile kunye nemfundo yabantwana ichaphazelekile. Indlela u-R328 ikhokelela kwimiqolomba yaseKhango, kodwa ngoku le ndawo yabatyeleli savaliwe kwaye nezinye iindawo zokhenketho zichaphazelekile. The impact on our economy is severe. So many of these businesses have not been able to do business for more than 2 weeks. Most of our winter trade is the bigger groups and the buses, which means they do not have access to the valley at all. People coming to experience the World Heritage sites like the Khengo Caves and the Swartberg Pass do not have access to those. Abasemagunyeni bathi umsebenzi wokulungisa le ndlela udinga ingcaphephe. Rushing might trigger secondary rockfalls we are working to prevent, which can lead to longer closure, potential loss of life, and damage that could take months rather than weeks to repair. Ukanti kwaseso kuluntu lwaseGamkaskloof nanjengoko inyoba iSwartberg ivaliwe. Inyoba iMaritzburg ethungelana phakathi kwedolophu yaseTsoreni neBhobhofolo iseza kuvalwa ithuba elide ngenxa yokhukhuliseka kwendlela. Kwindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Usapho lwaseDabase eMthatha eMpuma Koloni lucela uncedo emva kokuphulukana nekhaya ngenxa yezikhukhula ezibhubhisa amakhaya alo. Amalungu alishumi olusapho lwakwaNjotini athi ngoku ahleli kuronto odilikayo. Intatheli yethu noMzonelo Ngoma kuye ufakele ngcelo. Sapho lakwaTyinkwana ke lolunye losapho elachaphazelekayo emva kwemvula ezinkulu ezazinetha ziwisa amakhaya abantu kule ndawo yaseDabase ngo-2022. Kodwa ke masamkele ilungu lolusapho nozosinabisela banzi ngemeko eyehla kweli khaya. Sisi masikwamkele kwi-SABC. Yenzeka intlekele ngo-2022, alukho uncedo silibonayo xa sifika apha elisuka kwabasemagunyeni. Kwenzeka ntoni? Ingaba khona isizathu okanye umuntu ozayo ngaphambili atsho athi kwenzeka lento ngoku ngokwabantu abasemagunyeni?
Manibulele sisi. Kwafika i-disaster ngo-2022. Samkelwa likhaya, sahlala apha kumnyumza apha phantsi kwegadi ekhaya. Saze samisa lo mkhukhu kuba sasifuna ukubuyela ekhaya nesimo sikamama sasingasihlanga wayegula kakhulu. Sazama ukuba masizame indawo yoba umama xa iphuma umphefumlo abe nendawo azophumela kuyo. Sazama umisa lo 2 room kanti nyhani emva basigqibo kwakha lo 2 room umama uzosweleka. Beza abantu bakwa-disaster, sabhaliswa. Saqalisa izindlu zakhiwa but zange bade babe bayasakhela thina apha ekhaya. Kuthiwani, kutheni utsitywa lona umzungu ukhiwayo? Andazi uba kutheni ngoba bena kwi-meeting eyayikhona ndake ndayiphakamisa leyo nto leyo. Ndafuna ukwazi unobangela, zange ndiwufumane unobangela. Nkosikazi. Lelinye lelungu losapho elo elisixelelayo into yoba bangabantu abatsala nzima bayarhalela ukuncediswa kangangoko ingakumbi ngokokhelwa, ekhankanya ke nokuba abanye babantwana bade bayeka esikolweni ngenxa yokuba bengakwazi ukubhatala i-school fees. Osabele mgamane ndaba zethu inkulu lephakamileyo yakugombo sithi empuma koloni ichophele isicelo esingxamisekileyo esifakwe inkulu baphathiswa ephondo umnumzana Libabalo Mabuyane ichasa inkokeli yeFF umnumzana Julius Malema. Oku kulandela intetho kaMalema yokuba uMabuyane wafumana isidanga se-masters kwiYunivesithi yaseFort ngobuqhophololo. uMabuyane ufuna inkundla iyalele uMalema ukuba angawaphindi la mazwi kwaye avume ukuba abubuxoki. The sting lies in the statement being made that you stole the degree. Amagqwetha ka-Oscar Mabuyane axelele inkundla ukuba izinto ezithethwa nguMalema ziyakhubekisa kwaye zikwasisenyeliso. Athi kubhaliwe kwaye kwathethwa phandle ukuba akanaso isidanga se-masters kwaye akazange athi unaso. Amagqwetha akhe akwamile kwelokuba iintetho zikaMalema zigwenxa kwaye zijonge ukwenyelisa igama likaMabuyane kuquka nesidima sakhe. uMalema wathetha la mazwi ngethuba ethetha nabalandeli bakhe emva kokuvela kwinkundla kaMantyiya kuGompo City kwinyanga ephelileyo. uMabuyane ke wanika uMalema iintsuku ezili-10 ukuba arhoxise izimvo zakhe ngalomba, kodwa uMalema akakwenza oko. Ikomiti yezobulungisa nomgaqo-seko epalamente ithi idinga ulwazi olwaneleyo phambi kokuthabatha isigqibo ngejaji yasentshona koloni ujaji Mushlek Pheka osenokujongana nenyathelo lokuguzulwa. uPheka wafunyaniswe netyala lokuziphatha gwenxa ikomiti ephanda ukuziphatha kwejaji ngo-2025. Izikhalazo ngakuye zimayelana nesiganeko ekutyholwa ukuba senzeka kwiiofisi zejaji phakathi kukaJustice Parker nowayesakuba ngumongameli wejaji owaguzulwayo uGqirha John Hlophe. uJaji Parker wafunyaniswa enetyala lokumeneza phantsi kwesifungo ngokunika ubungqina obukhabanayo ngesisiganeko. Esinye isimangalo sithi waphosisa ngokushiyelela ngokuphanza kudiza imiba yenkampani yakhe zomthetho kudliwano-ndlebe lwakhe kwi-JSC. Yavumelana kambe ikomiti ukuba kudingeka iinkcukacha ezithe vetshe phambi kwenyathelo lokumguzula. The committee will have to apply its mind exceptionally carefully. Because there are many factors at play here, and we need to be fair to everybody, including Judge Parker. I'm deeply concerned by the medical reports and the implications thereof, not only on this incident, but this is a judge who's been sitting on the bench for some time. He's heard matters. We'll also consider that, then have a deliberation of what steps then do we take in respect of the 2 JSC reports. I'm sure members you'll recall that there is an issue of the Judicial Conduct Tribunal report that was altered by the JSC. So it's something that has not yet been referred to us by the Speaker, but what we'll do, as immediately when we get it, we'll also
look at it. Unqola ukwathi kukho imfuneko yokuyondelelanisa intembeko yoluntu kwinkqubo yezobulungisa kulandelwa inkqubo esulungekileyo. Iziganeko zodushe kwezinye indawo eFreystata ziyazigabadela kwaye kulindeleke ukuba uqhankqalazo luqhube de abasemagunyeni baphendule kwizikhalazo zoluntu. Iziganeko zodushe ziyazisanda kwiindawo ezithile zaseFreystata kwaye kusalindeleke ukuba uqhankqalazo luqine nangakumbi. Inkokheli yoluntu Pontsho Motoko ithi abahlali baza kuqhubeka noqhankqalazo ngokuchasanene noko bakuchaza njengokuthengiswa okanye ukunikezela kweenkonzo zikamasipala kwiinkampani zangaphandle kwakunye nokusilela kuthatha amanyathelo ngakumagosa nakubaboneleli ngeenkonzo abatyholwa ngobuqhophololo nokuqesha ngokuzalana. There's a high rate of unemployment, but we've got factories here. And also, we have a concern about this, that the looting thing did not happen as part of our shutdown plan. It just happened because of certain groups that will take advantage of this. Ours was to go to the municipality and the provincial government to stop them waging, because they are not waging anything that is benefiting us. And therefore, as part of our campaign, we are saying this is not what we wanted, and we are not condoning any looting. We are against it in actual fact, and we are not going to tolerate it in our name. And as a BATA and SDF, we are going to go ahead with the strike until the national government provides intervention that we asked. Umutoko utyhole ingxwaba-ngxwaba zakutshanje eziquka ukunqunyanyiswa kweenkonzo zebhasi neeteksi njengophawu lokuba urhulumente akazimiselanga ukuthethathethana nokusombulula izikhalazo zabo. Lo mbutho uthi uza kuzivala ngci iintshukumo eBloemfontein, eButshabelo kunye naseThabanchu. Nangona kunjalo, abasemagunyeni baza kuhlala bexhobile emva kokubanjwa kwabantu abangaphezu kwe-140 malunga nobundlobongela obuqhubekayo kunye nokuphangwa kweevenkile, uninzi lwazo olungolwabemi bangaphandle. Ngelixa Umutoko ngelithi inkokheli zoluntu bezisenza unako-nako ukuthomalalisa uxinzelelo nokuthintela ezinye iziganeko. Inzame zokuphucula iinkcukacha-manani zemisebenzi bingumba utshisa ibunzi kwintlanganiso yekomiti ejongene neenkcukacha-manani zengingqi eSADC ebanjelwe eKapa. Umlawuli jikelele werhenti yeenkcukacha-manani eZimbabwe uSihlafazwa Badama uphawule imingeni ekhoyo kwinkqubo yokuqokelela iinkcukacha ngengqesho ekuchola-choleni imiba yezoqoqosho kule ngingqi. Le ntlanganiso isingathwe yi-arhente yeli loMzantsi Afrika iStats SA idibanisa inkokheli kwicandelo lokuqokelela iinkcukacha-manani kunye neengcali eziphuma kwiingingqi ezohlukeneyo kwiinzame zokuqinisa iinkqubo zokuqokelela iinkcukacha-manani. We are here at the SADC Statistics Committee, where we are updating each other as countries and as peers on how to compile employment statistics, which information will be used for policy planning, policy implementation, policy formulation, as well as evaluation and monitoring of programs for the development of our nations and the SADC region at large. The challenges that we face are accounting for cross-border activities, as well as the informal sector and precarious employment. Those are most of the challenges that we are facing when we compile employment statistics. And when it comes to national income accounting, we have challenges also on activities that are elusive as people try to evade taxes. Ukanti le ntlanganiso yekomiti yeSADC ejongene neenkcukacha-manani ikwajoliswe ekuqiniseni amaphulo okuphucula iinkcukacha-manani neenkqubo zobuchwepheshe bokuvelisa iinkcukacha-manani ezinyanisekileyo ukuze kwenziwe izicwangciso ezizizo xa kuqulunqwa imigaqo-nkqubo. Ligalelekile igqiza lothethathethwano eliphezulu lelizwe lase-Iran eQatar kuyobamba ingxoxo ngesivumelwano soxolo neMelika nangona kungekacaci ukuba ungakanani umgama osele uhanjiwe. Uthotho lwemiyalezo kumakhasi onxibelelwano ngomgqibelo kubonakale ngathi sele kukufutshane ukuba makufikelelwe kwisivumelwano soxolo emva kokuba uMongameli Donald Trump ebhengeze ukuba ziqhuba kakuhle ingxoxo nelizwe lase-Iran kwaye akukude ukuba kutyikitywe uxwebhu lwemvisiswano.
Akudlulanga ntsuku zatywala ke emva kwale miyalezo umongameli Trump wathi ingxoxo zisahamba kakuhle kodwa walumkisa ngelithi ubekhe nje azaqhamisa iziqhamo ezingxoxo imfazwe iya kubuya ngamandla kweli ityeli. Kwelinye icala iIran ithi sikhona sona isivumelwano ekufikelelwe kuso kodwa omabini lamazwe athi makungagabadelwa kuba akukacaci ukuba kuya kufikwa kusini na kwisivumelwano kwangoku. Oku ke kuxela ukuba kusonyukeka umnqanza kwezingxoxo xa kubalwa nemiba efana nokuzinywa kwenkqubo yenyukliyeyi yase-Iran yiMelika. I-Iran ikubeke kwacaca ukuba akukathethwa ngeenkcukacha zenkqubo yenyukliyeyi ngelixa iziphathamandla zaseMelika zithe i-Iran izibophelele ekunikezeleni ngezimbiwa ezingenza izixhobo zenyukliyeyi. Oku ke isengumqobo omandla. uTrump ukwayamise isivumelwano sase-Iran nesivumelwano se-Abraham Accords esithi ufuna ukuba amazwe akumbindi mpuma atyikitye isivumelwano ukulungisa ubudlelwane noSirayeli. Kwilixa elidlulileyo, iSaudi Arabia neQatar zathi ziya kumqaphela uSirayeli ukuba uyavuma ngokubambisana nePalestina. Ukuphelisa le mfazwe kuyakuncedisa uTrump ukuba azikhuphe enyilweni yemfazwe nekhokhelele ekunyuseni amaxabiso amafutha ezithuthi. Kwinyanga nje ezintandathu, abemi baseMelika baya kunyulo lwaphakathi kwisigaba solawulo. Kwezemidlalo iMamelodi Sundowns yamkelwe njengamaqhawe ukugaleleka kwayo kwisikhululo senqwelomoya e-OR Tambo International emva kokuba ziintshatsheli ze-Afrika ityeli lesibini. Umqeqeshi we-Sundowns Michael Cardoso wenze mbulelo ongazenzisiyo koogxa bakhe nakubo bonke ababinze ngegalelo kweliqela kule season esithi igalelo labo lelingenambaliso. So thank you very much for our fans. Thank you very much, Sherman, for organizing this moment also and allowing us to have this common moment together. It's a pleasure. It's the first time, and I would like exactly to take to use the moment to also thank you very much for the family, for all that is provided. Echongoncumo lukaBlanket ukhahlele nakusihlalo ngokumthemba ngoxanduva lokhokhela iqela. Allow me to make it public. It was inside our family the first day that we trained, the first training session that we had. You remember we went on the gym and the chairman presented me to the players and he said this is the coach that is going to take us to the Holy Land. It's here, Chairman. Kanti usihlalo we-Sundowns uHlophi Mutsipe uthi inshinga yesibini yeqela ye-CAF Champions League yeyokuqala kususela ngo-2016 sisiqinisekiso sokuba uya uxhoma umgangatho webhola ekhatywayo kweli. It was a very special day for the club to be the first time that we can wake up as Champions League winners for the second time after 10 years. And the feeling that I had yesterday morning was one of a lot of gratitude because of the people that have helped us get to where we are at this point. Amasandawana atywatyushe iqela laseMorocco i-Espa ngamanqaku amabini kwelinye xa idityanisiwe nalapho ebambene ngenqaku elinye neqela kumlenze wesibini eRabat ngecawe. Makube Xhosi kubele.